E dia ta yegando, faltando apenas algun ora pa e marcha manifesto mañan tuma luga, Husticia pa Eiden. Pero preparacion ta andando. Nos ta cu un persona, un di amigo di famia, cu tambe ta bezig den proceso di preparacion, pa asina conta, con ta bayendo, bo ta bezig cu pancarta, material pa parti mañan, kico bo ta bezig cu ne? Si, henter siman aki, full famia y amigonan di Eiden, a sera cabes pa nan por cuminsa traha riba e banners nan, e cartolina nan, y osea, pa nan por demostra e mensahe tambe cu nan kier hiba den e manifesto pasivo aki. Con ta bayendo cu e preparacion? E preparacion mi por bisa ta bayendo hopi bon. Tin hopi hende ta manda mensahe, ta yama, ta puntra pa t-shirt, cu tur cos ey, pero tur informacion ta online caba, locual nos por bisa si cu ta bayendo hopi bon, nos ta hayando hopi bon reaccion pa locual ta manifesto pasivo, pa locual ta mañan. Y si, e famia ta looking forward y pa e idea ta pa trece un cambio, no? Esey ta e idea di manifesto aki y toch wel pa un aire positivo tambe, na dus e manifesto aki full idea no ta pa ta un aire negativo, pero mas tanto un aire positivo pa locual cu a pasa cu Eiden no pasa mas den futuro. Si mi por duna un extra informacion, famia di Eiden, famia y amigonan cerca di Eiden, ta hendenan hopi humilde, hopi rustig, hopi hopi trankil, hendenan no ta hendenan di problema. Dus e mayornan vooral di Eiden ta encarecidamente pidi pa tur hende cu ta participando mañan pa echt keda hopi rustig. E manifesto ta wordo guia pa polis y mi ta manda un mensahe afo pa tur hende corda cu e manifesto aki no ta un manifesto contra di polis. E un manifesto contra di abuso di polis. Dus polis nan ta keda nos amigonan. Dus nan ta bay ta eynan guiando e manifesto. Dus nos kier pa tur hende keda rustig, zero violencia y pa ta un manifesto hopi successful y pasivo. Ja. Ki ora boso ta cuminsa? Tin ruta mas o menos? Si, e manifesto ta cuminsa 4 or, of ja, 4 or, tur hende por cuminsa topa dilanti corte. Mi por bisa si, cu nan no ta bay sali di biaha 4 or, nan ta bay tin mic cu speaker, nan ta bay warda, mi ta kere por kisas un mey ora, 45 minuut, nan ta bay warda tur hende yega, y durante ora tin suficiente hende, nan ta bay splica kico ta e idea di manifesto, kico ruta ta bay ta, y despues nan ta cuminsa cu e manifesto mes. E pa locual cu e ruta, nan ta cuminsa dilanti corte, cu ta John Emanstraat, nan ta bay pa bou, richting Kowloon, nan ta bay na Export Caribe bay aden, bay richting Plaza Daniel Leo, nan ta bay pasa dilanti memey di Renaissance cu bestuurskantoor. Y dus esey kiermen cu nan ta bay richting parlamento, pero di parti pabou. Dus esey ta e ruta cu ta bay ta pa mañan. Ey ta un invitacion, ultimo invitacion pa esnan kisas no tabata sa di manifesto cu kisas tambe tin gana join boso. Si, esaki ta un invitacion pa tur hende, tur hende, pa muchanan, studiante, mama, tata, hasta polis, cu no ta di acuerdo cu locual cu a pasa cu Eiden, pa por fabor, bin e manifesto y si bo no por bin mes, online tin e link pa bo por firma e peticion. Ainda nan ta buscando firma, dus si bo no por ta den persona, please firma e peticion. Anto, si, e invitacion tambe pa tur hende, bin join nos mañan, y tambe ta atrobe un manifesto hopi pasivo, hopi rustig, y atrobe mi ta menciona, e manifesto aki no ta contra di polis, ta contra di abuso di polis. Dus mi ta pidi pa tur hende ta trankil mañan, no alcohol, no violencia, anto cu Dios su poder tambe ta un manifesto hopi hopi successful. Okay. Thank you. Ayrton Tromp ta amigo di esnan di famia, esnan cu ta bezig tambe cu preparacion pa trata manifesto di mañan, mensahe hopi cla, no ta algo pues negativismo, locual nan kier no solamente union, pero pa procura pensa cu nunca mas sucede y pa mensahe ta cla, no ta contra polis, pues ta mas bien hecho cu a pasa cu un persona, un hoben di apenas 19 aña, perde su bida di un forma hopi tragico, cu polis a los 18 bala ariba su persona. Ku Andres May, mi nòmber ta Brian Coleman pa 24ora.com, nos ta promé den notisia.